Haha, noswaith dda. Croeso i'r... Helo, helo. Ydych chi'n barod am noswaith o'r retro gyda fi, Morgan... Awr Retro. Awr Retro, Emrys a Owain. Mae fe'n chwarae gyda'i cyfrifiadur yn neud rhywbeth gyda'i graphics card ar hyn o bryd. So bydd Gwyneb fe'n ymddangos cymryd hir. Ond, am nawr, mae llun hyfryd yma o Darkwing Duck. A ni'n dod â Awr Retro nôl. Oedd e'n gryf iawn yn ystod cyfnod Covid, a oedd e wedi cael ni trwy'r cyfnod clo er tegwch. Got me through Covid. Exactly. But nawr ni'n nôl. Mae hwn yn un o'r gêm yma Emrys di cynnig fel un o'r go-tos o ran NES. So, di ysgoi Jump King bod e wedi trio perswadio ni dros nifer o streams. Yeah, dwi wedi give up. Yeah. Bydd hwnna'n like outraged about retro. Oh god, na. Haws, mae'n haws. O, di e? Haws? Dwi wedi neud o. Right. Right, nawr ni weld. Os chi'n gwylio ar hyn o bryd ar y awr hwyr yma, gaf i gwybod sut mae'r lefelau sain, just rhag ofyn. Chwarae mynd i mod view i weld. Oh, yeah, nice. Os ti'n gallu, bydd hwnna'n gwyd. A siarad hefyd, neu cael... Un dau. Yeah? Oh, it's rhaid gwasgu fyny. Wedi deal efo white balance chdi. Ydw fi bach fel y Casper. Dyna'r look o'n amlwg. Right. Just ddim... Mae digon o pethau eraill di cymryd blaenoriaeth. Okay? Fi yn person really fel pale to beth. Ond, fi'n gofio ti'n meddwl, fi yn edrych bach yn... Ridiculous. Falle os fi'n zoom, rhywbeth ar yr actual camera fi jyst angen sortio. Neu, falle troi'r... beth chi'n galw'r golau ymlaen bach fwy. Ond wedyn fi'n mynd i cael... Oh my god, beth yw deal mod view ma? Yeah, mod view yn... Dwi'n bach fwy miniaturiol? Imrys? Yndi! Not bad. Fi beth yn mynd i... Yeah, why not? Just humour of you then. Right, okay. Bring back the green screen. A badly copped box set, sylch ti. Oh, yeah. A box Hell set? yeah. Oh, yeah. Okay. Mae'n cari hwnna. Rwy'n really cari yr intros rwy'n ti'n gwneud am yr awr retros efo'r little teledu. Efo'r like a hen Nintendo adverts. Fyddi eisiau gigabyte a gigabyte o adverts i chdi. Yeah, nes i just defnyddio nhw gyd. Nhw'n amazing. Ti'n beth, mae dy fi lot o footage o'r stwff yna, a nes i fel sesiynau yn mynd trwy'r holl handhelds a peripherals a stuff, i Cymru FM, a nes nhw ddim really neud lot o fe, so fi am half tempted i just roi nhw mas a neud... Bydd rhaid i fi cael o'r archive template yna a danfon bit... Oh, yeah. Ond definitely, yeah. Stuff am fel PSP modding a... Dach chi'n mynd i wneud datganiad i'r wast am hwnna to? Na, ddim eto. Ni'n disgwyl i golwg 365 neu dim neu beth bynnag cysylltu, ond so nhw wedi eto, ond ie. Mae'r crumfrungs. Nhw wedi gadael ni, ond fi'n siŵr daw nhw. Emrys, maen nhw gyd yn nabod ti, so nawn nhw just dod trwy ti. Ond y rhywun di galw fi'n DJ gorau erioed yn ffrind fi oedd o, ond... Lovely. That's cool, though. Oh, you bugger! Mae rhaid i ti gwasgu lan, then. Oes, i blocio. Bloody hell. Na, ti gwybod y ring thing na? Power up sgynna chdi. Ti ddim eisiau plunger. Yn y lefel yma, ti angen yr un pelan. Pelan, okay. Cos nid yw'r boss yn really hawdd. Okay, fine. Dwi'n cofio sydd y boss yma. Okay, good. Nice. Just in the zone now. So yeah, ni gobeithio dod ar Awr Retro nôl. Achos dyna yw fy hoff peth yn y byd, chwarae gemau retro, a ni wedi mynd i ffwrdd o hwnna
bread and butter yn chwarae. Yeah, exactly. Gallu ti dweud. A o'n i yn mynd ar ôl y gemau. O'n i'n gwybod o'n i'n gallu gorffen a just neud nhw. Fi'n gwybod hynny, ond fi'n mynd i rhoi fwy o her i fy hun nawr. Mae'n osweithio cymunedol yn ôl a Awr Retro yn ôl. Yeah, come on. Nature is healing. Yeah, mae'n rhaid. Ni'n gwrando nawr. Okay, so rhaid cael y... Bugger off. Oof. Right, dyma'r bit nawr. Bloody hell! Sorry. Oedd hwnna... So, sim rhaid i si gwasgu un, ti just angen cael e ar y pixel perfect canol bachyn, ie fe? Yeah. Right, okay. Sorry, fyddai'n 100% attention i chi fewn munud. Na, mae'n Fi'n iawn. just mynd fyny wal o fama. No, fine. That's fine. Just find your groove ydw i anyway. Cael yr run sgwael mas o ffordd, just i bwrw streak. Alt F4, dwi'n siarad game yn y wyd. Okay, let's have a look. Iawn, ti'n gael undying attention fi. Go on now. O, cylindrical cake, noswaith dda. Hey, noswaith dda, cylindrical cake. Come on. Oh yeah, actually, nes na ddim lle, nes I roi llun Darkwing Duck lan, does ddim lle am y thing, so os ti'n gallu cadw gor o'na. Ie, neu. Fama, ti'n mynd methu un hook, os a ddim... So, ti eisiau gwneud bob un hook. Oh yeah. So, yn cynnwys ag yma, ie. Gael o fynd. So, fama, Yeah. ar y hook yna, ar y hook yna, jump nôl i hook yma. Oh, pro gamer strats yma gan Emrys. Ti'n misio mynd i gwylod twll na? Retro coach Sa'n byd, ti'n misio mynd i gwylod na? Anghofio am y gwylod na. Get out of here. Right. Oh, lovely. Okay, sdim angen mynd fanna, diolch. Na, Dim heddiw. jump, Lan. jump. Hwna. Iawn, cyn ddod, dos lawr. Okay. Fam o wan, mae gennych chi pobl sydd efo capes. Yeah. So, pwysio fyny. Okay. Hwna di shield chdi, iawn. Okay. So, cofio yna, iawn. Okay. Iawn, jump lawr. So, maen nhw'n mynd i shield i fyny, de, a maen nhw'n mynd i taflu dau... Na, ella maen nhw'n taflu un thing, de. Ti eisiau jumpio dros cyllall nhw, Yeah. a wedyn ti eisiau... So, fel ma'n jump... Ia, fel yna. Paid oedd farus, ti'n byth yn cael mwyn un. Ti oedd amser un. Okay. Love it. Okay, Diolch. ti eisiau hwnna. Okay, yeah. Hwnna ti angen, paid, mae'n un arall wedyn, paid o gael hwnna. Oh, bloody hell. Barris. There we go. Oh, hwnna ddim yn helpu, ydi o? Oh, sugar. Rookie. Where's that? Oh, bloody hell. my Doi God. nhw. Oh, Uh, for Oh, no. So ti eisiau jumpio dros fo, Yeah. a yr ail yna, jump dros seithi, neu seithi jump dros, un o ddau. Ella sa seithi. Fel mi o'n tafod cyllall, ti yn seithi a jumpio dros fo. Okay. Mae gennych chi gan amser. Right. O, dwi'n nôl. Mae gennych chi power-up yna. Mae power-up na yn gwneud y boss mor hawdd. Right, okay. Sut mae Darkwing yn mynd? Ond Yeah. dark wingiau. Mae'n okay, ti'n gwybod? Fi jyst yn dysgu gan y feistr fan hyn.
So, ydw i'n gallu neud yr un peth a fe? Na, so, paid, fydd timing chdi wrong. Alright. So, rhaid chdi wneud hwn yn boring. Be fi'n ffeindio odd yw bod en respawn o. Ie, paid, ie. Ond sy'n dod nôl ato fo. So, fan wan. Okay, stop. Okay, jump dros. So, seithi. Fel, ti'n gwybod yn codi fraich, wyt? It's fine, Efo, fi gael ie, ti rid gael o. Oh, damn. Yes! Cofio dal hwnna. Oes rhaid, ti jyst yn mynd arno fe ddo? Neu oes rhaid gwasgu fyny? Na, just mynd arno fo. Okay. Ie, da iawn. Iawn, ti isio lladd yr un yna wan, cos fydd na extra life to ôl o. Yes! Paid yn ôl y air yna, cos mae air yn pointless. Ie. Ah. Okay. So ti'n cael lladd yr slug. Iawn. Yr lladd hwn neu esbonio'r boss i chdi, iawn. Okay. Clown di'r boss, iawn, a mae'n rhedeg yn wyll rhwng y lle. Okay. So pa chdi isio efo'r thing yna, so dy'r hwnna wan, yr bar ar draws da wan. Yeah. Jump, dos o dan efo. Hwna? Ia, pwysio lawr. Dropio, ia, pwysio jump o lawr. Yeah. Iawn. Cofi na, iawn. So. Ah, okay. Iawn. Got it. Yeah, yeah, Start. So, newid gwn chdi war o dan. Sut fi newid gun fi? Pwysio start, dwi'n meddwl. Neu select. No fo, 35 fyny, pa ddewasti nhw. Iawn. So, dos yn ôl i fyny wan, ffyddwch chdi, ti'n dangos i chdi, de? Yeah. Ia. Mae'n fel na. Drop, na. Drop, de. Pa ddewasti fyny, di wasti fo. Okay. Pan ti fyny, de, Yeah, seithi. ti eisiau seithi fo. Cos, os ti ar y lef, os ti'n jump ar y top bar, Yeah. neith y clown mynd ar y lefel yna. Ah. Ond os ti fel la, neith o ar y lefel o dan, Oh, good. a ti'n seithi hwnna. Wow. Ond, neith o'n ei sens bod ti'n mynd iawn i hwnna. Yeah, yeah. Mae'n... Okay. O na, hwn lle rang... O ie, so drop lawr, canol. Ti'n gwybod banana, chdi... Na fi de. So ti eisiau mynd lawr 2 wan, does? Ond dim disgyn ar y gwylod. Oh, yeah, bugger. Bloody banana. Fi ddim methu cael e, then. Wyt, eitha beth ni'n esbonio chdi, e? Na. Y boi sy'n gollwng bananas o'r top. Na, does, na. Okay, fine. Ti'n newid gwn chdi, What do you mean? Select, ti'n mynd fo gwn iawn. Oh, I see, okay. Oh, mae hwn yn tricky. Ti eisiau... Oh, shit. Un shot gei ar y tro. Oh, I see. Okay. Fi dy fe nawr. Cos os ti'n dechrau mynd i bob un lefel fo, mae'n mynd yn ffeit anodd. So, ond hynna, ti eisiau mynd yn opposite ffordd i fo, ti'n dall beth fel? Yeah. So, dwi'n methu hitio chdi. Ah, yeah. Ooh! Sorry. Yeah. Oh, you bugger. Na, ddim fel na. Lawr. Oh, wow. Fi ddim eisiau bod yn recocky fan hyn. Na. Oh, yeah. Come on. Boss can't... So, os ti ddim yn neud y boss fel o, mae'n mynd yn rili anodd. Ydy, yeah. Wel, hold on. Well Ti ddim yn done. neud y boss hawsa. Nice. Good. Gwirio. Swn ni yn mynd i'r city. Right. Na, Pine. dim i'r swamp. Pine. Canol. Canol, yeah. Check hwnna. Wolf, Duck, and his henchmen are rampaging through the center of the city. Ie, hwnna, ie. Because work when the moon comes out. Do you want to go there? Ie. Yeah, go on then. Just check. So, mae yna 7 lefel i gyd. So, o'ch di ofn neud y 3 yma. Mae yna 3 arall, a wedyn mae yna end boss. Ie. Oh, gwas... Ie, hwnna'n gywir. Ydy'r cymeriad ar y chwith yn gyfarwydd i chdi? Ydy, yr un sy'n hedfan pob man. Ie. O nhw yn... Iawn. So, rhaid chi fod yn watcha yma, cos mae'n meddwl bod ddim wedi dod o'r claw o fan. So, rhaid chi fod yn sydyn. Chdi pwyta... O. Mae'n lot o hynny, so chi eisiau bod yn gweld dyrus.
Dwi'n rili, actually jumpio dros dy fod yn mynd i llawer gwaith. Okay. Oh, damn. Okay. Iawn. Oh, you bugger. Tisio hwnna. Oh, yeah, bugger. Oh, fi Okay. Nightmare, man. O'ch di angen yr plungers na'n dwi'n watch. Alright. Oh, for God's sake. Ah, Danny. Watch am mynd i fan hefyd. So, jump ar ben y car. Oh. Oh, bloody bombs. Ie, mae hyn. Spam. No, jump ar y thing. Ie. Ah, fi'n gweld. So, ti'n mynd reit health hwnna, dwi'n reit hwnna wan. Oh, yeah, fi'n gweld e. Bugger off. Lan o lawr. Oh, you bugger. Okay. Ia, tisio hwnna. Right. No, so, electric. Bydd hwnna'n dir bydd y boss. So, chdi efo plunger, sa chdi di gallu iwsio fo yn part o lefel i cael 2 extra life. Ah, Dwi'n sorry, llawer lad. watch. Dwi'n mwyn cofio lle mynd i chdi nôl i cychwyn. Damn. Oh well, le fi'n gwybod nawr. Oh, mae'r... Ah, Okay. Oh, sugar. So fi eisiau plunger. Ie. For God's sake. Shocker! Right. I think just rhedeg pasio hynny. Alright. Yeah, it's ddim really benefits o lladd nhw os ti'n gallu ysgrifennu, I suppose. Ond fi wedi nawr, so. Bydd gred os fi'n gallu saethu'r... Oh, I tell you what, beth os fi'n cael... Na, ie. Ar y tia, just sefyll ar y tia. Ie, fel la. Oh, cool. Ti dal wedi nôl y plunger. Oh, you funny! Sorry. Fi'n methu credu bod fi ddim yn gwybod pam. Right. Sorry, rai bod hwn yn greulon o anodd i ti wylio, actually, Emrys. Fynd yna. Yeah. Fi'n gwybod mae yna iechyd yna, so o leia mae hwnna yn rhywbeth. Ie. Ond pity. O, cael y blinking plunger yma, tra yma. Ie. O, neu ddim. Ddim. But, os fi'n neud hwnna, surely mae un arall, yeah. O. Yeah. Mae nhw'n annoio fi, ddo. Ie, dwi'n mwyn pan ti'n yna. Achos, nhw'n just yn... Nhw'n just yna, I don't know, just yn... Ie, mae'n mynd yn off screen, mae'n mynd, o, na. I don't know. O, ynddi. Iawn. Jump. O. There we go. O. Sgwyti di. Yeah, stupid! Pam o'n i'n aros i'r bom cwmpo? Oh, sorry. Ond fi'n credu mae hwn yn teg, ddo. Just fi sy'n bod yn silly gyda fe. There we go. Oh, for God's sake. That's fine, fi dyg fi calon llawn. This celebrates K-pop emojis. Oes be? Oh, unwaith ti gyda'r plunger then, it's ddim really worth Na. mynd nôl i... Oh, mae'n funny bod hwnna... Neud hwnna. Wy. Ie. Right. Cofio, na. Ie, hwnna. So jump drosodd. Just mynd. Ie, cywir, achos pan fi yn yr awyr, so nhw'n gallu neud unrhyw beth i fi anyway. Na. Actually, na trio cael rhain ddo, because... Ie, cos oedd hein ar ôl chdi, ddo fo. Yeah.
So, dim lot o benefit cael hwnna, chwaith, as e? Na. Achos, os ti gyda iechyd llawn... Ie, dwi'n gwybod... Pa'n sy'n gorau, plunger neu... So, mae eitha plunger, reid y potensial cael 2 extra life, Right. neu fydd hwnna'n haws ar gyfer y boss. Ah. Ooh. Mm. Mae'n dibynnu faint mor hir mae'r lefel, though, surely. Achos fi ddim yn siŵr pam... Dos a plungers efo chdi, cos mae hwnna ddim yn hanfodol i'r boss a lefel dwytha. Na? Okay, fine. Na. Mae'n a ffordd specific o pethau'r boss. Right i'r cychwyn! Be ni'n disgwyl? Game NES yw e, come on. Just, rheda. Ti'n eisiau gwffein. Sorry, yeah. Just mynd. Yeah. Ti'n gonna take... For God's sake. Alright. Yeah. Ti'n eisiau jumpio on, just dos o'r ffordd. No. Bugger off! Oh. Alright. You got this. Yeah, fi'n gwybod, come on. Mae bawn, ti ddim yn gallu gwneud yr un camgymeriadau tro ar ôl tro. Neu ti'n gallu. Falle. Gormeddwl e. Right, plunger yn hanfodol. Get off. Yes! O, mae un arall yn dod nôl. Jump! O, dyna'n welliant. Dos paid y jumpio off, dos reit at dipyn hwnna. Efo. O! Take it. Yn gwerth e, yn dwi e. O, Yndi. damn! Mae'n iawn. Run away. Ie. Pai ffoni, mae yna un arall fan hyn. Gyda fy enw arno fe. Yes. Dyma ni. Mynd i... Na, plungers. Stick yn plunger yn wan. O, beth yw ga? Cael mwy o special ammo. So, os di o uwch ben chdi a ti'n poeni bod wedi talu bom, sefyll reit o dan fo, cos mae o'n tofydd chwith ni dde. Sefyll. O, ti'n meddwl fel hongian o'r ledge? Na ci. O, So, no. pan mae pobl yna'n tafod y bombs yna chdi, na siw ti reit o dan nhw, dwi'n mythu cael chdi os reit o dan nhw. O, oce. Iawn. Ac yn just cymryd hit yna. Just cymryd y hit o'r bom. Os un bomb. Yeah, bydda hwnna wedi bod yn ffain. Amateur hour nawr, nid awr retro. Just pwyll pia hi. Go, ti'n cael hyn, Morgan. Ti'n cael hyn. Mae'r un gyntaf wedi cael chdi bob tro yn y map for life. It's fine. Ydw fi'n ôl na.
Jyst yn mynd i bod yn ofalus. Chwarfa. O, O. Hwna'n boenus. Aros. Yes. O, mae un arall yn dod, ddo. Yes, di. Werth cael? Na, di, cos gyda chdi llall. Okay. Go! Watch, gyda chdi llall. Yep. Ie, achos mae dy fi un arall, ie, ti'n iawn. Actually, Oh my loads. god. Mae'n gwybod ti angen nhw. Alright. Mae'n gyd fel na, mae'n mynd i... O! Mwana! Oh my god. Mae cynllun yr holl amser. T'w gwybod be? Na, cys di cael, o'n i am dweud chdi cael hwnna. Oh my god! Mae fa, mae checkpoint, mae twnnel lan checkpoint. Just os. Woohoo! Woo! Whoop, whoop. Iawn, Neu- y fa ma wan, Yeah. bydd y turtle yn seithi cragen fa, t'ch di Lucky iawn? Turtle. Yeah, okay. So mae reit debyg i benis di pobl yn talfod y cyllall. Right. So, paid y push the look, just one hit. Jump, one hit. Jump, one hit. What? Yn leto fo. Oes angen plunger? Oes, na, goes, a'ch chi'n leto fo, Yeah. ato fo. Efo, Oh, jump. oh, you bass. Oh, right, fi angen... Mae'n Jump cymryd i Cregin. Yeah. Right, okay. Oh my god, so Ac ni'n sefyll reit o fain, a ti'n misio rhedeg i ffwrdd fo. Oh, Sut yn reit o fain o. Jump. Fa. Gwych chi amser un shot gyda chdi. I see. Oh, okay, diolch am y patrwm. Oh, mae'n eitha hawdd, ie. Paid yn neud y thing lle ti'n nôl o maen fel yna, neu ti'n di respawnio fo. Aros yn unfan. Sorry. O na, eitha just... Because os ti'n mynd yn ôl, bod tro, eitha just respawnio. Sut fi'n cael y thing yna lan fyna? Plunger? Plunger. Alright. So, select. O, ti'n di jump ar y ledge na wan, a fydd na turtle arall, so delio fo hwnna gynta. Okay. Oh, wait a sec. Fi ddim angen y plunger ar gyfer hwnna then. Na. Just safety. For God's sake! No. Oh, the pat... Oh, just... Ti'n am efo. Sorry. Yeah, it's fine. Mae'n iawn. Right. Right, na jump yn ôl ymlaen. Efo. You bugger. Woo! Right, okay. Yr un job then, gyda'r boi Ie. newydd ma. Ie. Okay. Mae'n union yr un un. Mae'n goffa fi o King Hippo o Pen Shout. Ah, Just dos, swn i'n meddwl. alright, okay. Felly fynd, iawn. Iawn, balloons. Ti eisiau mynd ar y balloon o'n? Gael hwnna, actually. Fydd hwnna, so hwnna'r un un o'r dwytha. Fydd hwnna'n handi a bydd y boss. Felly tho. Y boss yma dipyn anoddach. Okay. So efo plunger allu hwn. Hein ydy'r characters anodda i ffocin seithi. Really? Ti'n gorau seithi thing ffachio na? O, dyna'r unig thing ti'n... Ie. Pan mae'n fflachio neu na? Na, dim ots pryd. Ond mae o'n... Os ti'n sylwi, mae'n bobio fyny i lawr. Mae'n lot anoddach na ti'n feddwl. Oh. Oh my god. So, o'n i'n tynnu ar y jump fyny. Dyna'n un neu na? Oedd. Okay, fine.
O. Oh, bloody hell. Mae'n tricky. Right. Right, fi'n cofio'r boi ma. Iawn, tan ti'n y boi na, dwi'n gwneud paned os ydyn. Gerio. Fine. Ti'n dig. Yes. Si. Un arall. Yeah. Nice. Okay. Disgwyl bod rhaid i ni gael y balwn yna. Right. O, so mae'n ysgoi hwnna, di? Dwi'n... What the heck? Oh! Oh. Mae'n really tricky. Ooh. So mae kind of yn neud rhywbeth gwahanol. O, o'n i bai, fyddwch chi'n gorfod fe mynd lawr a wedyn mynd lawr gyda fe? Na. O. Oh, nice. Right, fi'n credu mae'r plunger nawr yn mynd i gadael fi... O, fi ddim wedi cael y plunger achos nes i aberth i fe. Fi'n just neud hwnna? Are ni'n dodge nhw? Cwestiwn da. Neu beth? Sa'n siŵr. O, mae'n mynd i spawn os fi'n mynd mas o'r... Okay, good. Ddim Nice. fe. Ah, un arall. Cysau fe. O, actually, mae'n gweithio fel hyn, though. O, hwnna'n loads well. Yeah. Just neud hwnna. Ah. Right. So, sut ydw i'n mynd draw fan'na then? Cos, neu ydw i'n gallu neidio ar things yna? Do you mean? Mae'n odd. Yeah, nhw'n edrych fel yr, nhw'n edrych fel y lights rwyt ti'n neidio arno. Ah, ie. Hey. Nice, diolch. O, Hey, shwmai Kieran? Sut wyt ti heno? a mae Kieran di clywed bod awr retro nôl. Be yw cyfaill retro holl ffordd. Achos pob tro mae sôn am prynu rhywbeth ridiculously drud i helpu dod nôl a retro, bydd e meddwl am prynu fe. Mae fe'n... Wel, fi'n credu ni'n dylanwad drwg. Fi a Emrys yn dylanwad drwg ar Kieran i fod yn dig. Achos... Am pam? Fi jyst yn dweud, os mae yna rhywbeth drud, potential cable neu unrhyw beth i gwella eich system retro, bydd Kieran yn gwybod amdano fe. So, ni gyd yn annog ein gilydd. Hynny fel, ie, mae hwnna'n good. Ond ie. Okay. Ie, mae bit yma, ti'n di Go on. respawnio lot o stuff. Ech watch beth ti'n neud. Okay. So beth di'r actual story o'r game hyn te? Mae hwn yn cartoon. Cartoon, ie. Oh, right. Yeah, baby. So... Ie, so... Ie, fatha... Ti'n gael o'n parody? Ie, parody o... Batman. Yeah. Yeah. Fi gallu neud y naid yna. Oh. Oed. Oh, nice. Ni'n meddwl o'n i. Okay, stop. Whoa. Whoa. Iawn. Hold the boat. Mae hwn yn bos anodd, iawn. Mae o yn Oh. werewolf, neu Okay. duckwolf, Duckwolf. sy'n symud o bod yn duckwolf i bod yn person, neu duck. Okay. So beth yw fel... Mae gyda fo ddau thing. quirk fe.
Gyda fel, either lle mae'n jumpio un ochr i'r llall, Yep. yn pynsio chdi, Yeah. neu mae'n pynsio box at chdi, iawn. Okay. Ti ond gallu seithio fo pan mae o ddim yn duckwolf, iawn. Right. Pan o ddim yn duckwolf, mae o'n duck sy'n rhedeg oedd y maniac, iawn. Right. Mae'r platform yn meddwl am lein, iawn. Yeah. Splitio fo'n trian. Yeah. Mae'r dau bob ochr yn raised a mae'r gwylod yn dropped, iawn. Okay. Mae na, os ti'n sbio sy'n mae'n rhedeg, Hmm. neu di weld, mae na lle fydd i chi gallu cuddiad pan mae'n rhedeg drosto chdi. Right. Ond mae o'n mater o, os ti ddim on point efo platform yn chdi yma. Swn i, mae dibynnu, nes i ddim defnyddio power up efo yma, mae dibynnu beth ti'n mynd i hawsa. Okay. Ond pan mae o'n werewolf, ti'n mynd some point syth efo. Okay. Just osgoi fe then. Ia. Alright. Bant ni. Mae'n jumpio, sim! Be ti'n meddwl? O! Ie, ti'n mynd. Seithi, o na. O! O, ti'n bloco hwnna. Na fo. So jumpio drosto fo. Oh my Dwi'n gwybod pan mae'n jumpio nôl, mae'n jumpio'n straight na, mae'n gap, oes. Yeah. Actually, fi ddim yn Na fo. un job. Ti'n neud yr eid da hynny, because ti'n neud yr ail. Mae syth y boxes yn iawn. Pan mae'n dechrau neud y thing arall, mae'n dechrau mynd yn anodd. Ond dwi'n meddwl sy'n cael... Hwna, Shit. Ie. O! Oh, mae reit... Bod y opposite, really, fe dde. Ie, o. Flippin' heck. Ie. So, ydw i'n gallu yeah. dycio? Ydw i'n gallu dycio yn y bit yna? Oes. Ond, to pan mae'n rhedag, Oh, for God's sake. Sorry, to pan mae'n rhedag, de, Yeah. dwi'n meddwl sy'n sylwi, mae'n rhedag, mae'n gap rhwng lle mae o'n rhedag. Right, Mae'n fatha triongl bit, right. ac ydi cuddiad y fanna, eitha jyst rhedag drosta chdi. Yeah. Ie. Right. Oedd y patrwm gyntaf chdi'n iawn, cos sa chdi'n sticio o'r patrwm yna. Yeah, bydden ni'n ffain. Ie. So dwi'n meddwl, really, ac ydi wneud y heb y power up, really, de. Falle a fi am y doi iechyd thing. O, dwi di anfon ti thingy, beth ti gael Video Ninja, by the way. Oh, brilliant! Okay, fe sec. Oh, diolch. Ti eisiau gweld fy gwyneb Fi prydferth? eisiau, actually. ar y Well stream. da fi y berth i Darkwing i gael ti mewn, so... Nawn ni neud hwnna. Darkwing Duck, let's get dangerous. Right. There we go. Darkwing Duck. Ooh. Darkwing Duck, let's get dangerous. Diolch am rhan i hwnna. Copy. Darkwing Duck, rhedeg o September 1991 i December 1992. Na 3 cyfres. Nice. Pa? Rwy'n Sianel? blwyddyn... O, Disney, ie. Darkwing Duck. Rwy'n methu cofio fe. Fi'n gallu cofio fe. Ie. Darkwing Duck. So beth oedd fe'n ar, like Cartoon Network neu Na Disney. Disney? Oh, Disney. Ah. See, rwy'n fi ddim cael Disney. Pryd rwy'n fi'n fach. Oh, dyna ti. Rwy'n ti angen talu extra, Ie. rwy'n meddwl. Rwy'n fi'n cael, like, Oedd o- un o'r oedd ar Disney ITV channels, like, oedd ar really ITV. free neu rhywbeth. Pwyd o fi a Morgan yn ifanc oedd ar ITV Yeah, hefyd. ITV. Rwy'n rhaid? Right i ti o. Ah, sy'n cofio. Darkwing Duck. Rhywbeth. Net fyna 91 episod rhwng Medi 91 i Rhagfyr 92. 3 season. Wow. O'n Wow. blwyddyn a chydig o fisoedd. 65 episod mewn season 1. Iesu mawr. Ie. Hwna'n rhywbeth, ydy e? Like, Ie. TV shows dyfio yma. Oh, dyna ti. Like, right, oh my god, we're in full screen. Sorry. Cyfnod, i fi sort o stuff. Fi ddim mor slipper ti ar y controls. Ti'n gwybod hwnna? Ni eisiau cael e. Just dim esgus, di cael y professional mouse nawr.
O, ma' hwnna'n wir, Ie. actually. Ma' hwnna'n wir. Oce, fi'n eitha hapus o hwnna. Ni ddim ffas o'n gormod mwy. Pretty teenager clear. That's good. Ond yeah, like TV shows nawr. Wedyn, like, lleihau, like, 12 episode a season. A rai Ie. American. Like, fi'n gwybod rai British wedi bod fel hwnna. Like, Dyna ti? am blynyddoedd. Ond, Oh, spin. rhaid Right, bant ni. Ryan misol, like, 20 episode seasons. Am byth. Yeah. Nôl yn y groove nawr. Rwy'n gwylio trwy Star Trek Voyager eto. Nawr. Ac mae'n, like, 20 odd episode pob season. Mae'n cymryd mor... Bydd yn Malcolm in the Hir. Middle, mae'n un eitha hir hefyd, ydy? O, ie. Yeah. Yeah, hwnna'n, like... hwnna'n probably... 20 odd ydy e? Yeah, Let's gweld. Yeah. 25, 22. Oh. Gwell, ydy e? Mae'n, like, mwy... Yeah, I don't know. Mae'n mwy... Yeah. Dyna wir o fe. Alright, we're kind of teimlo, like, ar y 10 neu, like, 10 episode seasons, mae ddim yn hir enough i like, dod i gwybod cymeriadau. O, nes i ddim cael y plunger fi ddim yn credu. O, dim ots. O, na. Dim ots. Ti'n angen o? 50 plunger wneud. Fi'n gallu neud hwn. Gallai chdi, fatha platforms i fynd at certain llefydd. Oh. Fydd y chai chdi cael y plunger yn lefel... No! Yeah. Rhaid fi cael Oh, y right. plunger. Fi'n mynd i cael y plunger, boys. Just sy'n gael ti gwybod, oce? Iawn, pwy fydd gynta? Fi yn... O na, Gai, fi yy, wedi cael y plunger, damn! A wedyn ges i'r thing ar ôl fe. Oh, rookie move. Ddim yn hapus. O, na. O gwbl. Come on, Gyda then. chdi... Rwla, sgwch chdi real estate ar y sgrin i adio sgrin arall. Oes. Gwni weld pwy fydd yn goffa gynta. Fi mynd fyny'r all ma'n Fortnite a chdi'n goffa yn y gem ma. Wyt ti'n dal chwarae y blwyddyn? Ynddo, dal yn... Lan am hynny. Dwi'n nôl yn ôl efo. Yeah. So ddim sain yn efo, ond... Let's run up that hill. Go on, fi fi'n trio hwnna eto. Rwy'n methu chwarae. Mae Starfield heb crasho eto, so hwnna'n da. Ti'n cael Sabians, mae'n gan clydiadio hwnna i'r stream. O, bendan. Mae'n handi, Cos dwi'n meddwl, mwy o pobl dwi'n nabod on efo 2 sgrin ar PC nhw. Dwi'n meddwl os na pob fath o fi, ond weithiau os dwi'n neud bath, dwi angen sgrin arall hefyd, efo rhywbeth arall yn efo. O, mae'r Yeah. stream gyda trio ni, gwynebau trio ni, mae hwnna'n lot o real Yndi. estate yn barod. A fi chwarae Fortnite I know. custom map. Na, ti'n weithiau bod ti'n neud bath adra, fatha, ti'n chwarae gem neu bath, ond ti isio YouTube fideo chwarae yn y cymdir, just cause. Weithio, o'n i arfer neud gyda fel Netflix series, a os oedd O, fi hefyd. easy to watch Netflix series, a ddim... Dwi'n cofio fatha, chwarae lot o fatha online multiplayer, ta gwachad World War II in colour, No way. y cyfres cyfer. Wow. Oh, dim siawns gyda'r turtles yma. Elf still go though. Crwban? Na. Yeah, crwban odd, efe? Crwban odd. Yeah. Crwban. Teenage Mutant Ninja Turtles. Dyna beth mae pawb yn hoffi. O, oes unrhyw wedi gweld y ffilm newydd? Na. Yn y style yna. Da? Na, fi heb. O'n i jyst yn wondro, achos fi ar y ffens i wylio fe neu beidio. Dim gwybod os yma. So fanna, ti eisiau dy plunger, lladd o'n gynta? Ie, fi'n gwybod, ond
Ddim gyda fe, dwi. Look, O, oce. 21. Ti'n angen nhw. See? Oh, actually, mae hwnna'n gweithio'n eitha da fan hyn. O na, mae ddim. Maybe. Na. Probably don't get out of it. Oh, ti angen like cael angle perffaith. Yeah, fy'n just spam o fe. Sut ti'n cael yr one-ups lan fyna? O, Efo ti angen plunger. plunger. So eisiau 2 plunger i fyny, chdi gallu. Oh. Ti allu claimio fyny plunger. O, rwy'n gweld, so ti'n just like rhoi un lawr ar y tro i ti. Ar ôl y naid thing, beth arall mae'r werewolf na'n neud? Safety box. Ond nes ti cael efo'n loop da, Ie. hynna di'r thing. Os ond ti'n neud y jump i'r pen draw na, mae o'n iawn. Ie. Mae'n dibynnu lle wyt ti yn relation i fo, really. Ie, fi yn caru gemau retro fel hwn, though. Fi'n hoffi'r, like, the monotony o gorfod neud hwn fel hwn. Achos mae'n rhywbeth fel releasing dolphins neu rhywbeth yn gwybod, fi wedi gweithio hwn mas. Fi'n gallu curo. Y bosses unigol gyd gyda'i quirks gwahanol a... Ie. Mae'r animation yna'n eitha da NES, fe'n crynu achos mae'n oer. Yndi. Mae o'n 91-92, so oedd o'n un o'r games dwytha dod allan ar NES. Oh, right. Okay. Oh, you bugger. Ti wedi cael rhywbeth o sens allan o'n do? Ie. Gynnwch chi flow. Ie, ti'n gallu teimlo fe hefyd, ie. Ti'n gweld e? Na, oedd y... O'n i'n really gobeithio byddwn ni'n gallu cael... Dwi'n gallu gwneud hwnna mewn un go neu gwell ddim? Na, pedair sensio. Na. Yr un yma fi gallu. Ti'n rhy bell. Right, here we go. Iawn. So, o'ch Oh, chi'n bod what? lest... Sut mae'n neud yours cychwyn? Ie, mae o hollol in context i lliw teulu. Okay. Fi'n gweld nawr. Oh. Dwi'n cael ffachio, na fo. Pam mae ddim yn neidio? Oh. Bloody hell. Here we go. Mae'r... O na. Pan mae'r rhedag, dwi'n talu hyn unwaith. Ie, na ti'n mynd... Pan mae'r rhedag, sbi am y gap rhwng y dau llawr. Na, ti'n byth yn Fuck ta. up. Mae'na gap allan di cuddiad. Oh. So, jump dos da. Na. Ti'n... For God's sake. Mae'n sluggish now. Oh shit. Okay. Oh, man. Mae'n y gap ble mae'n neidio lawr ydi. Ie. So, rhedag, aros! Oh, I see. A fi'n gweld yna, fi'n deall y gap. Ond probably rhy hwyr, but yeah. Oh, fanna. Oh. Oh, fi'n gweld. Aha. Mae'n gobaith. Ei. O. So, ochr arall o gapon. Dyfo, ideal. Oh. Oh, bugger. Oh. You bugger. Wyt ti gallu just like aros lawr Ie. lawr yn y corneli lawr fyna? Na, achos mae'n neud y box, ydy e? Wyt ti gael safety box? Wyt. Ond ti methu seithi lan, wyt ti? Dwi'n mean? Na. Ddim yn credu. Nes ti gallu? Ddim yn... Na, ti methu. Mynd out of sync wyt ti efo'r loop. Cos ti'n cael o, wedyn ti'n mynd out of sync, a dyn munud ti out of sync ti'n mynd cael o nôl. Ie. Angen fel refocus a...
Yeah. Yeah, just fel o tilt nhw'n gael e fe. You've got it. Plunger, fi'n mynd i cadw gyda'r plunger i cael y 2 extra life na, a fi'n mynd i neud e. Wyt ti yn... Dwi'n gwybod beth di ateb fi i'r peth, ond be di bang chdi ar save state? Fi ddim really yn hoffi nhw. Good. Achos fi'n hoffi'r poen weithiau. Good. Fi ddim yn credu ynddyn nhw. Mae'n gwahanol gyda game SNES sydd wedi meddwl amdano nhw o fewn y game. Ond rai lle mae emulation yn just twyllo yn teimlo. Neu pobl ar y Switch yn meddwl bod pethau yn hawdd a ti fel, wel, ti ddim... A rewind. Yeah, na. Yeah. Na, sorry bad. Na, fi ddim yn cymryd hwnna. Right, Biff. Ah! Ooh, oedd hwnna'n agos. Gee whiz. Right, fi angen hwnna ddo. Ond mae rhaid fi cael rhain gynta. Yeah! Right, ne. Oh, okay. Dim really'n poeni am yr air. Na. Really, mae'n just pwyntiau a... Yeah. Okay. Fi ddim eisiau hwnna, achos fi eisiau'r plungers. Eisiau'r 2 bywyd os gwelwch yn dda. Oh. Hwnnw'n ffain. Oh, shut up. And a twll! There we go. Mae hwn yn fel checkpoint yn dwi e. Yn there. Yeah, ni'n ffain nawr. Oh, heb bwrw fe ddo. Mae'n ffain. Oh my god. What? Mae'n ffain. Oh, Mae'n ffain ddo. Na, mae'n ffain ddo, achos fi'n mynd i cael 2 bywyd nawr, so... Ydw i eisiau wastad dau bod Na, yn fi'n ys. gwybod. Ond fi ddim yn mynd i crio am y peth, dyna beth fi'n meddwl. Fi'n grac ddo, ond... On tilt. Yeah, bach, dim bach. Ond nawr fi'n deall y spot yna ti'n siarad am. Teimlo bach yn fwy hyderus. You got it. Yn gwybod, just hanner y sgil. Just get good Ydy. there. Ond mae'r lefel, mae'r tydu lefel yn rili anodd o. Oh, okay, well. Falle. Mae fe kind of cyrraedd y pwynt yma. A dod nôl i fe rhyw ddydd arall then. But... yeah, beth hwnna'n pwynt da. Meddiw. Oh my gosh, beth di'r balloon? Just balloon, mae just helium, Nice. fi'n credu. Fi'n tyfu awr. Dim i special. Dwi'n gwybod beth di arwydd y card yn yr... Just dim byd fwy do fyna, balloon, really. Come on. Sut wyt ti'n cael hwnna ddo? Like, ydy'r levels... So mae'n like different... Oh, plunger. Different, like... Llefydd gwahanol ti'n gallu mynd ar like un level. Ti'n gwybod sneud y plunger? Na. Sure. Right o'r diwedd. No? Kind of right Na. o'r... Na, so... Meddylia amdano fo. Ti just... So, sut y plunger fel la? Na, yeah, jump. Oh, I see. Oh, na, dim ond 6 sydd â fi nawr. Oh, fuck's sake. So, hynna ydi o. So, ti isio plunger ar y wal gwylod da? Yeah. Pwdi Matia Tempetasi. Pan mynd eisiau chod diwas o fi. Dwi'n mynd abod y boi na. Oh, na, fi di redig allan nawr. Oh, forget it. Damn. Oh, Ti'n angen o'n yw? yeah, fi'n mynd i neud e mewn un go anyway nawr. Fi'n y zone. Oh, nath i just diflannu. Oh, na, probably wedi seithi fe. Get out of it. Go What's on. up? Ti'n gyda'i ffrind y cwestiwn fi? O, mae'n y bwyd thing ma.
Mae'n hoffi sut ti'n redeg lan yn Fortnite. Mae'n mor araf heb 3 times speed. Yndi, ti angen y 3 times speed da. Yeah. Ar y pysgodyn. Yeah. Helo, o, dwi'n pasio Oh! chdi. Yeah. Zoom o right lan. Yeah, Morgan, ti'n cofio'r fideo cyntaf ni, un Halo Reach, Yeah. ar YouTube? Yeah. A game mode rwy'n ni'n chwarae ar Forge ar fanna, ble roedd like, cwpl o ni ar gwaelod Yeah. o'r mynydd, a like, cwpl o ni'n like, mynd mewn y warthogs, a just gyrru lawr o ti'n llaf ni. Yeah. Mae rhywun wedi like, creu hwnna mewn Fortnite. I Fortnite. don't know. Mae'n Yeah. rili da. Ond, like, Mae does hi- dim pobl yn y ceir sy'n dod lawr, mae'r ceir yn just, like, dod lawr y mynydd, ond ti just angen trio rhedeg lan. Loads o hwyl. Yeah. Mae'n addictive as hell. Oh, Mae yn. shit. Chwarae fi am, like, awr. Doi. Da. Yeah. A, ti'n chwarae, sgol efo, Squid Game. Yeah, Squid Game. Nice. Come on. Oh, no. Beth di'r chili gwneud? Dwi'n gweithio hwnna allan eto? Bach o health, dwi'n meddwl. Oh, you... Oh, boys. Mae fi'n Iawn. digwydd. Go on. Go on. Go on, Morgan. You bugger. Come on, come on. Just angen cael y patch hwnna ar hwnna ne. Shut up! Sim ti. Just grac, ydw i. Grrr. Mae'n ffain, mae'n ffain. Mae dy fi nawr. Wastad y anodd yn cynta. Os fi right ar y diwedd, falle bydd e ddim yn... O, fi ddim yn dysgu patrwm. Oh! Ie, yeah, be fi'n neud? Oh, flip. Ah! Dwi'n teimlo, ti'n gwybod beth ti angen neud, just get it down to a science. Bloody hell! Right. Gadle fanna. Mynd fanna. Haha! A, power-ups gyda chdi? Yes! O, dew! Dim. Yes. Hey, nice one, Morgan. Nice. Job well done. Iaw, ti angen y plonjar yn yr un nesa yma. Okay. So, just edrych mas am... Ie, dwi wedi rhannu fi o wain yn trefn fyny'r all ma fyd, os eisiau adio hwnna. Ie, ie, o, bendant. Just bach o hwyl. Bydd rhaid i fi lleihau hwnna'n... Ie. O, dyna ni. Faint o levels sy'n ar Duck? Saith lefel. 6 lefel, 7 boss. Oh. There you go. Oh. Yes, i mawr. Ma hwn... It. So mae hwn yn special request gan Emrys na. Oh, sorry. Fortnite. Fortnite! Oh, ydy hwnna ti mynd heibio fi fanna? Na. Wow! Nope. Right. So chi'n gallu defender fyny. So, hwnna agos i gwyneb chi, right? O'n i'n mynd ddysgu chdi yn y mor fawr a hynna. Mae hwnna'n eitha funny. Cos look, chi'n gallu rhoi hwn. Yna chi. O, it's annoying. Awr Retro yn cael ei cymryd dros fan hyn. Gee whiz. Na, joke. A wedyn, nawn ni... Actually... Oh, no, fan. Actually, beth di'r... Oh, what? Mod view ddim yn dangos y blooming uptime o'r stream. Yndi, a top stream session. Oh, yeah. Ah, mae yna 20 eiliad ar ôl ar y awr. Oh. Be chi'n dweud fi ond yn cael? That's it. Ti di cael awr, boi. Cer mawr.
Set nôl i... Dim mwy hwyl. Retro. Dim mwy hwyl i ti, ni'n cael Fortnite. Fortnite! Custom Games Fortnite hefyd. Ti eisiau screen fi? Fuck her off. Oh my god, fi ddim yn straso ti ti'n neud ar y Fi slir. ddim yn gwybod! O, sgrin dy... Sgrin dy... Dwi ar yr un dwytha. Oh, flippin' heck! Dyma pan fi ddim yn cyffwrdd â stuff. You know? Fyse? Mae'n just yn edrych yn horrible. Achos Beautiful. Random flippin' gwynebau. Just gwneud rhoi y cameras ble roedd nhw. Just gwneud nhw tipyn bach yn llai, a wedyn rhoi y Fortnite stream ar gwaelod. Alright, bet. O nhw. Oh yeah, dyna oedd y peth fwy o'r call, ond nes i ddim meddwl am hwnna, right? Yep, Kieran. Ni'n cyfro pob base. Ni'n cael ni'n cael y retros am y boomers, a ni'n cael y Fortnite am y zoomers. Da ni'n gwybod fod y streamio'n Cymraeg. Ti kind of just like... A ti'n gallu, like, lleihau y gap o bob fy pen fi Oh, sorry. hefyd. Rwy'n meddwl. Okay. Frozen. There you go. A dyma ni. Pawb yn hapus na, right? O, pwy dwi'n mynd allan ohono fo, mae o'n... Alright, there we go. Sure. Oh na, mae di mynd off nawr. Do, rhaid fi newid o. Oh, they're all that fussy. O na, oedd o, os o'n allan o'r sgrin, oedd o just yn... O ie, mae... Oedd o'n bloc, oedd o'n peth na. Oedd o'n just yn mynd yn... Wyt ti'n dynafio Frozen. Video Ninja? O, o'n i'n iwsio'r un... Os mae'r tab ddim yn active, rwy'n meddwl mae Chrome yn like, lleihau y resources arno fe. So, ti angen cael y tab yn active. Like, os roedd ddim yn... Os roedd just tab allan. O, mae o'n, ond dwi'n fel. Minimise Chrome. Edrych. Dwi di mynd really, Am Kieran. like, frozen nawr. O, ie. Os roedd maximise y Chrome, mae'n dod yn ôl. Iawn, oce. There we go, mae pawb nôl A yn fo. y thing. Edrych ar ni, boys. Wai. Right, SOS call from the sewer. Mae fel y TikToks yna, ble mae ti cael, like, O, you know, ie. like a game Subway Surfers, just like o dan y video. Oh yeah! Neu, rwy'n yn neud fatha Minecraft yna. I caught my wife cheating. Fi'n gobeithio wir fi byth gorfod dweud hwnna. Gee whiz. A dyna fi yna. My family did not like my wife. And the robotic voice yna. Yeah. Funny. Oh no. Mae dy fi plunger. Ydy hwnna'n lladd nhw'n haws, neu na? Na, di, ti eisiau safio'r plunger. Okay. Dwi'n meddwl ti angen y plunger i off yn y lefel. Okay. Healy. Beth yw'r things yna? Bloody Mr Dizzy neu be? Ie, dwi'n meddwl beth di nhw. Dwi'n meddwl cofio nhw ar cartŵn. Na fi. Bloody things. Oh, maen nhw'n annoying. O ie, wydda bit. Mae'r wydda yn Ie, yna. angen episode o Family Guy nawr. Ti'n iawn. Yna te... Mae Owain angen chwarae fatha parkour Minecraft. Yeah. Yeah. Hwna dyr un sod. Yeah. Funny. Wyt ti'n chwarae fe bod yn gwael adau hefyd. Dyr yn un stream lle ni'n chwarae 3 gem gwahanol. Oh, bydd hwnna'n funny. Yeah. A roi ar TikTok wedyn. Triple Tuesday. Triple Tuesdays. O na, ti'n gwybod beth ddo, bydde... Na, o ie, game gwahanol bach yn weird, ond ni'n neud ras retro ni, oedd hwnna'n eitha hwyl, back in the day. Ond mae'n mynd yn rhy gystadleol a ni'n colli'r hwyl wedyn, dyna'r Beth was problem gyda fe. Triple Tuesdays, a ni'n gystadleol ydyn ni ddim yn oed mewn call, so ni'n just siarad dros dy gilydd. Yeah! Profiad ras retro fi di, da ni daim dim bod frustrated yn gilydd, a wedyn y byd diwedd, da ni'n reit Gefnogol. gefnogol, cos da ni'n just un yn ei goffen o. Yeah, mae'n wir. Go on then. Yeah. Oh, you bugger! Right, Oh my god, dos o'n... Mae'n just gormod. Ydy hyn yn gyletach heddiw? Mae teimlo'n gletach de. Yeah. Like,
Rwy'n really struglo just curo oren. Dwi dal yn meddwl fod y cychwyn yn anoddach. Yeah. Fi'n casau yr wyau yma, ddo. So mae'n wyau eto, sbio pan nhw'n jumpio off, mae'n gap o dan y jump, does? Oes. Cyddiad o fanna. Oh, flippin' heck. Go up. Oh, fi gallu just cyddio fyna, though. That's good. Yeah. Ah, here we go. Actually, gwell i fi wneud y boi ma, then. So mae'n mynd i seithi'r... Oh, na! Dylen ni ddim wedi respawn o'r boi arall. Mae fi cadw Ie, mynd. mae respawnio am fod yn ision yn y lefel yma. Shit. Come on, come on. Casau hwn. Shit. Okay. Yeah. Dwi'n meddwl hwn di'r lefel anodd yn y gem. Ie? Ie. O, dipyn. Right. Mae tri nesa yn anoddach na 2 cynt di wneud, ond mae hwn di'r anodd yn y gem. Okay. Emrys Hobo opinion. Yeah, ti'n gwybod eich Darkwing Duck. So, ti'n dweud, off-stream, dyma game gynta nes i wneud 100% mewn. Ie. Yeah. Da iawn, boi. So, dwi'n cofio gael o pan i'n ta 7-8 oed. Ag, Oh, yeah, baby. Right, fi dwi'n meddwl cymryd ages i fi orffen o. Right, fi eisiau'r checkpoint bit nesa, please. Ages away, probably, efe? Yndi. Oh, ydy'n werth i fi cael y thing yna? Oh my god. Na di, sticker puncher. Okay. Dwi'n meddwl rili. Beth yw'r gelen fan hyn? Dwi'n meddwl Beth cofio yna? fo. Byd yw hwnna? Jester yna? Beth? Ti ond angen mynd i fanna os ti eisiau bywyd extra. No, okay. Lawr Ti isio then, bywyd? ie? I lawr. Okay. Iawn, mae mechanic yma yn awful. Go off, iawn. Yeah. So, bydd to the pobol a ddim yn licio gynnan sydd i'r fflama. Yeah. Mae nhw yna, a mae yna adar duon yna. Na. So, just jump a seithi fan. Oce. Oce, ti bod yn fanna. Oce, lle chdi fynd. Dos, a chdi bod yn dewr. What's it? Chdi bod yn dewr. Just bod yn dewr. Na fa. Hwna di gola. Tan ti'n tynnu hwnna lawr, ti'n cael gola. Ti'n gol? So, ti eisiau jumpio o flaen y banana, cawtio seithi yr ader yna. O flaen y banana? Oh, right. O Ie. flaen y... Like, i'r chwyth o banana. Ia. Yeah. I chdi gallu... Oh, so... Bloody hell. Oh, nes i gael boi arall fanna, ddo. Oh, shit. Yeah, okay. A hwnna'n good. O. So, just... Mae reid pethau i assume chdi just dechrau seithi start away. Oh, shit. Ti'n mynd o. Oh, fi really angen bywyd arall. So, fa man... At least di'r tywyllwch yma'n blocio fo. Fydd hwnna wedi bod yn anffodus. O, ie baga. A dyma ni. Oh, flip! Oh my god, Morgan! Oh, gutting. Darkwing bloody duck. Fi'n gwybod, man rhwystredig. Mae'n dda bod hard gyd i pwt i'n goffa na. Oh, ie. Yeah. Oh, dyna pam ni'n neud e, fe. Ti angen y high hynna. Oh, Ie. Endorphin Ti angen y lo i cael y high. Endorphin rush, yeah. Ie. Dyma llawer y high ysgol chdi'n laws. Nah. Oh, for fuck's sake, Kerry! Okay, oof. Mae'n fel rollercoaster. Ti angen mynd lawr,
You mynd Ie. lan? There's a highway. Ie, sa'n Nemesis yn Alton Towers just yn un, just yn Story. un lein. Ie. So eich chdi'n dar motorway ddim? Ie. Hwna'n wir. Rwy'n nhw angen mynd lawr I mynd lan, quite literally. Oh, yeah. Oh! Mae fi system di gwell na. Damn you. Come on, par 4. Yeah. O, fi'n fflio trwy e nawr. Fi ddim eisiau gwneud yr un... Ti'n gwybod o? O, sugar boi ma, fi'n casau e. Mae'n mor smug gyda'i flamethrower. Ie. Fel bod mae'n meerkat, efe? Dyna beth yw e? O, O, fi ddim yn gwybod. Falle. dwi'n fod wedi gael meerkat go iawn. A fi wedi yn Zoo Briste. O. Right. Mae'n ta fawr yn dod yn syth cathod. Yn pen fi yn syth cathod. Yeah. Digon tebyg. Ond yn mwy main. Yeah. Oh, yeah, baby. Rhaid beth sy'n lawr fan hynna. Okay, golau ymlaen nawr. Beth? Okay. Beth yw'r patrwm yma? So mae jyst yn bwrw stuff, redeg. What? Oh my god! Oh my god, beth ys ti just speedrun ni hwnna? Yeah! Oh my god, beth ti'n neud? What? Fi ddim yn gwybod. Ond oedd hi'n amazing. Be bynnag digwyddodd, fi'n eitha hapus dy fe. Watch e, ie, ma'n nhw... Oh my god. Pro gamer. Beth ti'n neud? Fi ddim yn Madman. gwybod. Madman. Fi yn madman. Yn symud, you bugger! Kangaroo na ddim yn neis. O, sut fi'n neud hwn? Fatha, dod ys lawr. Na, ti'n mynd cofio... Ti'n lle hongian off stuff. Yeah. Oh shit, yeah, sorry, or moving ledge. Oh my god! So fi'n mynd... Ai, a bwgar. Mae hwn yn anodd. No! Emrys, rwyf fi'n taflu fy splash potion. A roedd Karen bwrw fi just as rwyf fi'n taflu fe. So rwyf fi'n hedfan I funny. A just ddim cael unrhyw effects o splash potion. Okay. Hwna'n drist. Oh shit, dwi'n... Dwi'n lig... Oh my god, dim yn gwybod beth ti'n neud. You madman. Madman. Watcha, ti'n pobl yn sy'n to fo malet. Yeah, Mae cerig yn brifo chdi. fi'n gwybod. O, ti'n gwybod. Sorry. Fi just... Dwi ddim yn gwybod issue, mae fe'n skill issue fanna. Oh, damn. Ia, ti'n gwybod beth ti'n neud fe un fan? Yeah, mynd lawr. Fel hyn. Fel na. A wedyn lan. Oh, you bugger! Oh, fi really eisiau lladd y God. thing na, ddo. Ond unwaith mae'n symud ddo, ydy e, so... Yndi. Ydy e'n dod nôl? Yndi, dwi'n meddwl. Ond ti'n angen... Mae'n risky. Be, di'r kangaroo yn dod at y we? Be? O, mae'n diflannu, ydy e? Dwi'n meddwl. Okay, Can i hold then? Get out O, of dwi'n here. Oh, yes. O, ti'n natural habitat chdi'n platforming. Oh, yes. Nawr ti di dweud. Oh no! Oh, beth sy'n fan hyn? Jumpia? Oh, yeah, wrth gwrs. Easy. Easy. Oh, damn. Oh no! Fi ddim yn meindio. Free health. Yes, Free health hwnna. Sut fi'n cael O, think hwnna. Think hwnna. Oh, sorry, So fi ti'n gael... ddim yn gwybod hwnna. Hey. Oh, okay. Pam na gymaint o geir? Oh! Na! O, di hwnna'n special? Oh, fi'r boss yn barod? Oed. Oh, no. Dwi'n mynd cofio'r boss. Oh, ma' hwnna'n really... Beth yn y byd sy'n mynd O, am... ti'n mynd efo'r... O, ti'n gan yr un power-up oedd yna ar gyfer Oh, you bugger. boss gynta. Lightning.
Na, ci. O, ie, llas o lighting di wneud ysa. Diolch. So mae hwn Hello, yn gwneud gofio unrhyw gael- beth? Neu be? Sgydach chi'n power-ups? Sgydach chi power-ups? Ie, 3D game love. Pwyda? Pwyda sa? Plunger. O ie, plunger yn pointless. Mae'n lladdau, ddo. Sgyn- Wyt ti'n cael... Wyt, gyda chdi... O. Rhyw fath o... Alli di wneud hwn first time? Go on, Morgan. Ydw i'n ei jinxio chi, sori. Re, ti wedi bloody rhoi pwysau arno fi, no? Fi ddim... Na, mae'n ffain, mae'n ffain. Mae gynnech chdi hwnna, mae gynnech chdi... O! You know what? Fi'n gallu neud e, ddo. Fi di teimlo... Oed. Paid y cael... O'ch chi angen y plunger o gwbl yn lefel yma, ta na? Roedd y plunger... O'n i'n gallu brifo fe gyda plunger, ond bydde rhywbeth arall yn fwy o help. Dyna'r cwestiwn. Fysa, ie, dwi'n meddwl. Yeah, don't get the plunger. Okay. Get the Oh my plunger. days. Oh my days. It's really double power. Oh yeah. O, di'n... No, ni ddim yn cael plunger. Get out of it. Rhyw gamers fan hyn, heck yeah, ni'n cael Popper. popeth. Games, yeah, Pwy oedd hwnna? Pwy Ga- oedd y keyword? Yeah. Games, Got yeah, it we covered. play them. Yeah, we play them. Yeah. We play games. Yeah. Hell yeah. O, fi'n credu oedd rhaid i fi cael y plunger mwyn cael y thing arall, look. Damn I think, it. See. Oh well, by rhaid fi just curo fe. Dim esgusoddi. yeah, dwi'n meddwl ti angen, yeah, ti'n angen y plunger i... No. Oedd chdi lawr i un health pan nes ti sylweddoli be'n neud efo'r boss, do. Yeah. Dwi'n meddwl ti eisiau mynd, ti eisiau zigzagio chwith o dde, do, i chdi cael mwy amser i seithi'r pysgod mae'n seithio, ta chdi? Right, Sa'ch okay. chi fel? Yeah. Mae'n mwy amser i chdi delio efo nhw. Oh, yes. Fi yn y zone nawr. We're all in the Morgan zone, which Oh, is yeah. part of it. Just... We're all just living in the Morgan zone. Rolling. Yeah, well. Croeso. Oh, come on, ni gallu neud hwn. A be, sut chi'n neud ar eich Fortnite? Ie, dim otch yma. Really Dim drwg. No, ddim yn... Dim otch yma yna. Hwn yw'r awr retro, so just... Awr eto de. Yeah, cofio'r Ie. peth pwysig am heddiw. Oh, mae ddim yn gael fi. Os o'n i'n gyda'r plunger, byddwn ni'n gallu cael e. Damn it, Janet. Right. So... I've got this. Oh. Got it. O, dwi'n gallu mynd... O, na, ma'n nhw'n risky mynd lawr i hwnna. Be? Ie. Yr Beth yn gorau? extra life na. Ie, swn i'n... Know your limit of e. Ie, wedi gyda'r lefel yma. Ie. Yeah. Mae wastad rhyw trade-off. Ond fi ddim yn meindio'r bit platform yma. Na, ti di neud hwnna to gynta. Ie, yeah, fi ddim yn... Mae'r patrwm yn eitha caredig. Like, dwi e ddim yn ofnadwy. A mae'n digon slow. Ie. Yeah. Dwi'n gallu... Silly boy. It. Okay. See. Oh. Ww, iechyd llawn. Os fi'n gallu mynd mewn i'r box What? gyda iechyd llawn, byddai'n ffain. Os fi'n credu... Sgrim power up, oce. Iawn, ti'n gwybod beth ti angen neud, wan? Ie, yeah, jyst osgoi'r dŵr Ie. a seith i'r ci dŵr.
O ie, fi'n deall beth ti'n dweud am y online. My days. O, wait a sec, ni fod saethu'r dŵr hefyd, then? Na, y ci sy'n bwysig. Na! Just a mynydd yw e, then. Ie. Fel bywyd, I suppose. Saethu. Na, ddim saethu cwn, obviously, ond... I'n expert ar bywyd, fo gan, so... Yeah. Should be easy. Completed it, mate. Completed it, mate. Bywyd. Completed it, mate. Oh, sugar. Oh. Oh no! Okay. Oh my. Oh, shit. Oh, na! Go off a map! Rwy'n cyrraedd y gap olaf ar y D. Bob tro, a just cael ei bounced i'r nefoedd. Oh, you got this, Morgan. On. Just angen bod yn fwy dewr. Ie, ti'n gwybod. Mae o yn neud ei chwib thing pan mae o litr dan chdi. You! Mae'n iawn, mae dy fi bywyd arall. Oes. So, Ti angen zigzagio chwith a dde, yeah. a dyn ti'n iawn ydyn. Shit. Shoot, dweda si. So if not story i'r cartoon. O, it's a parody o The Shadow oedd o, sef y thing nath Yeah. ysbrydoli Batman, really, dwi'n meddwl. O, dwi'n mynd boi comic books, ond hynny dwi wedi cael ar ddall. Sy'n oedd o. It's a child... Cyn i chdi gallu gwneud stwff... Comics and child-friendly oedd hwn yn child. Just version Disney oedd o. Shit. Okay. Mae tro laf. So, ond yna lot o crossover efo DuckTales. DuckTales, woo. Wel, nes i ddechrau Wikipedia gyna. Mae'r boi at sgwynnu fan yn tydu'r alternative universe, ond... Yeah. Mae'r un cymeriad, ddo, y gai sy'n hedfan ar y wyren. Ie. Ond multiverse, da. O ie, wrth gwrs. Hwna di thing dwi'n cael sau mwyaf am adloniant wwan. Mae bob dim efo multiverse. Stopio efo multiverse stuff. Mae o yn cop-out. I poor storytelling. Yeah. Oof. Damn it. It's not actually too bad. You silly boy. Trio bod yn barus, a mae ddim yn dda. Ie, ti'n... Ti wastad mynd i un health, a ti'n cael uffar o round da wedyn, ar un health. Yeah. Oh, sugar. Dwi'n mwyn gwybod beth sy'n tigro y pysgod yn mynd i fyny, a pysgod sy'n just mynd yn diagonal. Yeah, bydd hwnna'n good i gwybod hwnna, actually. Ti'n gwybod y trick? Na. No, dwi'n mwyn gwybod pam. No. Dwi'n mwyn dibynnu ti wyt ti ar y map, dwi'n meddwl. Right. I'm just yn teimlo'n yn ôl bach nawr am eiliad. Dyma i. Oh, you got this. Fi ddim yn meindio rai sy'n mynd lan, achos mae'n eitha hawdd i... Ie. There we go. Hawdd. Oh, na. It's fine. Mae fatha ar un werewolf. Munud ti'n mynd allan o'r loop, mae'n anodd dod yn ôl dy fan di. Ydi. Gwna'n lwcus. O, fi'n gwybod sut nawr. Os fi'n neidio diagonal, byddai'n ffain. Dyna beth fi eisiau gwneud mwy o, just neidio'n diagonal. Ond saethu yr un pryd. Cos otherwise, fi'n gwastraff.
Iawn. Nôl ar y dy. Oh, shite. Spicy fish, let's go. Shit. Fuck that, oh my god. Oh, eto! Faint o hits, bloody hell. Ti'n mynd sydd o'n am ages. Fi'n gwybod. O, dwi wedi sylwi beth wrong efo 3x speed, fyd. Os ti'n cael ei hitio yn y lle dy a 3x, ti'n cael ei hitio allan off y map. Yeah. Yeah, hwnna wedi digwydd fi cwbl o weithiau. Oh my god, mae'n gymaint mwy ti'n Fi ddim yn hitio. gwybod, fi'n mynd fed up nawr, ddo. Well, like, Jesus Christ. Surely mae di marw! Paid of the Ferris. Na. Stick to the One plan. hit. Ia, och ti'n trefnu mwy o fanna, do. Yeah. Yes! Yes! Done it. Oh, diolch byth. A oedd hwnna'r un fwy o anodd, so technically Dwi'n meddwl, de. dweud bydden ni probably wedi, ond na, newn ni ddim cyfri fe, so fi'n mynd i wneud y gyd. Ond nawr fi'n teimlo fel gallai cymryd o momentum yma mewn i stream arall Ie. o bryd pan mae amser am Awr Retro arall. Ti'n dweud hanner y gem? Yeah, there we go. Dwi'n meddwl chdi just un lefel chdi'n gwybod be ddisgwyl. Yeah. Moliarity is developing. Monstrous machine in the tower. Do you want to go there? Hell yeah. Okay. Man. Right. Let's get... Yna ti un bit mor gyna mewn gwneud hanner ffordd. Oh, diolch. Yeah. Diolch, Kieran. O, sian. Diolch. Diolch Kieran, rwy wedi rhoi ti un bit. Oh, Darko, sorry. sorry, Owain. Diolch am yr un bit. Diolch, Kieran, am wylio. Ond diolch. Diolch am... diolch, Owain. Rwy'n cymryd fy bit nôl nawr. They'd refunded dy hun. Bydd hwnna'n funny, actually. Yeah, mae'r literally bits, mae'n just mynd i'w PayPal fi neu rhywbeth. Fi ddim yn meindio'r un yma. Yeah. Dim ond pale fasged sydd dyn ni bodro gyda, mae'n oce. Kieran wedi dweud dim problem. Diolch am bod yn ti, Kieran. Dyna gyd o'n i eisiau dweud. Wow, sugar. Ci. Oh, dyn nhw ddim mor galed, actually. Paid yn goci, rhaid e. Right, sorry. Just a gofn. Sorry, Just a Master. gofn. Ti'n retro master fi, young Padawan. Achos ti di gorffen y game yma, so mae gyda ti... Multiple times. O, un bit arall i chdi fyna. Oh, diolch. Yn edrych fel... Yn edrych fel, like, y key o... Beth di'r animation hwnna? Ooh, plunger neu... Lightning... Dwi'n mwyn cofio levels yma gymaint. Yn y hollol Jimmy Neutron. Oh, Da ni'n contemporaries run yn y game yma gan. yeah. Really. Cos ges i game yma bod yn hogyn bach. So, dwi wedi gwneud y levels gyntaf na lot o weithiau. Oh, yeah. Ti'n dweud fel? Yeah, mae fel Punch-Out a ti'n cyrraedd y boi na sy Hollywood guy neu y guy sy'n mynd like zing ti'n y spinny. Ti'n fi'n cofio un. Soda Poporski ti fel, actually mae hwn yn fwy anodd. Ti'n neud fel y rai chi'n cael multiples o wedyn. Un yn ni angen neud punch-outs ar stream hefyd. Yeah. Well, yeah, be hoffwn ni wneud yw wneud Punch-Out European a wedyn Mike Tyson's Punch-Out syth ar ôl i fel like, ymarfer a wedyn bod yn bar. Achos mae'n tricky wneud ar stream achos ti gyda'r pwysau ti o... Yeah. You know, So ddim gwahaniaeth de, y rhan game de, just y gymeriad ola. Oh, okay. Alright. Oh, digon teg. A beth dwi wedi allan. Okay. Ti'n fflio trwy lefel yma? Fi'n joio fe. It's my bag. Allan o 10, faint ti'n wedi Darkwing? Fi'n joio nawr. Fi'n credu, os ti... Unwaith ti'n gwybod y mechanics, a fi'n gwybod mae hwn fel Broken Record yn dweud hwn, ond fi yn ffeindio fod nath e cymryd fi bach fwy o amser i gweithio certain things mas ar un yma.
Ond, nawr fi'n gwybod beth ydyn nhw, fi'n really joio fe. So, byddwn ni'n dweud solid 8. Solid 8. Yeah. Be sy'n well na fo ar y NES i chdi? Dyn nhw, fi yn sucker am y gemau Disney, so fi yn joio'r DuckTales. Fi wedi gwneud Mega Man ydw? Na, fi ddim yn dda at Mega Man. Cofio Ross Retro, nes ti mynd trwy fe, a fi fel, wow. Ond, mae hwnna, ran o hwnna hefyd, ti gorfod gwybod beth pa power sy'n curo beth. So, o'n i teimlo bach fel, o'n i yn y tywellwch gyda hwnna chydig. Ddim yn neud esgusodion, ond mae rai gym, rai chi gwybod y... Ie, dwi am dweud beth controversial on. Dwi'n meddwl na Mega Man ydy'r retro series mwyaf overhyped a... Cytuno. yn dywelming. Y gwir ydy, di Mega Man ar NES erioed o bod mor dda hynna. Na. That's my truth. Yeah. Come at me, bros. Dyna fe ni'n neud, speak your truth fan hyn. Speak my truth. Ni'n cilch, diogel, chi'n gallu dweud y pethau yma, mae'n ffain. Get it. Oh, yeah, baga. Yeah. Right, fi desperate am iechyd arall nawr. Oh, yeah! Ti'n fflio trwy lefel yma, ddo? Fi'n joio fe. There we go. O, mae'n rhywun wedi mynd i fewn i'n buses. Mewn y bus? O, cos o'n sut i'r gwn. Sut yn y byd. Oh, that's tricky, yeah. Oh, mae rhaid neud y naid. Oh, my God. Silly Billy. Oedd o'n edrych yn... Ie, o'n i'n teimlo hwnna hefyd, oedd hi'n cael y patrymau, a wedyn just un camgymeriad honest fanna. Just cam... Yeah. Hate to see it. Ie, mae'n digwydd. Ran o'r hwyl y fe. So, Bydd fi fwy o car boots ar gyfer stwff retro. Os oedd ddim car boots. Nes i cael un o'r Pokemon plushies sy'n actually neud sŵn ac yn symud ei clistiau pan ti'n gwasgu fe. Nes i hefyd prynu y Wii i ffrind oedd desperate am gael i am fel 22 pint gyda fel 6 game gwahanol, so ni'n really hapus gyda hwnna. Good deal. Ech ti'n modio hwnna? Yeah. Soft modio fo. Oh, sugar! Yeah, fi'n deall beth ti'n dweud, ond achos oedd y person oedd yn roi i, o'n nhw just hapus i chwarae game ei syml i dechrau plant nhw off, oedd yn really ifanc. So, ond just ddim eisiau rhoi unrhyw. A dwi just yn trio redig i ffwrdd fan hyn, Emrys? Na, dwi'n meddwl, I think you could do it. Bugger off. Os mae yna rhywun ar y stream yn gallu neud o. Yeah, come on. Fi ydi o, ond ti hefyd allan gallu neud o. Whoa now, whoa. Emrys, come on. Y jumping ei hun. Brenin neidio. Dwi wedi goffan Only Up, chwaith de. Na? Na, mae Only Up dan edrych yn anodd. Oh my god, Emrys. Actually, pan fi just ddim yn ysgoi nhw, it's stupid. Pa i bod yn hero? Don't be a hero. Sorry. When he... Nah. Right. Oh my god. Okay. Yeah. Paid a bod yn arwr a paid a bod yn baris. Dyna'r doi prif cyngor. Baris yn ywedig. Yeah. Like, fi gallu gweld y patrwm, just neidio dros un. Oh, skill issue weithiau. But yeah, just dysgu'r patrwm, paid bod yn baris, paid a... Oh. Dyna ni. Yeah, mae dy fi issue gyda fy
PC lle mae dodgy USB connection a mae wast yn mynd doo-doo. A fi'n poeni bod hwnna'n dod ar draws ar y stream, ond dwi ddim fel yn digwydd trwy'r amser, ond mae'n digon i neud i fi teimlo'n rwystredig. But, na I sort fe rhywbryd, ond just dechrau, flippin' flip. Darkwing Duck. So, ble mae'r checkpoint yn y lefel yma? Ti'n cofio? Dwi'n meddwl ar ôl lle nes di farw, dwi'n meddwl. Brilliant. Dwi'n meddwl na hwnna, dio. Na, mae hwn yn game dda, ddo. Dwi'n meddwl, da. Mae'n underrated ar NES, da. Ie. Dyma'n un sy'n amlwg yn sefyll allan. Dwi'n meddwl, y rheswm dwi'n meddwl fyny yn conversations am games NES yn aml ydi, mae'n game reit hwyr. Oce. So, os o, allai ddim gymaint o nostalgia Na, falle ddim. ar ei gyfer. Plunger neu lightning ni ddim yn gwybod ni. Na, swn i'n mynd am lightning. Rhy hwyr. O, fi gallu cael ein awr ddo, ydw i? Swn i'n. Ydw i'n neidio fanna? Fanna. Okay, it's done. Oh yeah. Cymryd un, ond dim ots. It's fucking... Be? Yna byd? Oh. If you go. Extra things i power up chdi. Da ni wedi cael hwnna dda. Pam mae hwn yn dechrau digwydd? Fi'n gwasgu lan yn lle mae fi'n cymryd... Ni ddim eisiau gwneud hwnna dda. Just neidio. Bywyd extra, come on. Fi angen cael y ci yma dda. Mae'n lot yn ymlaen yn eich dan. Yeah. Mae'n okay. Fi ddim yn meindio bits yma. Fi'n dweud hynny a wedyn fi methu'n syth. Ia bla. Mae'n iawn. Dylen ni di lladdau ddo. Cyn dod draw i'r bit yma. Fi nôl. Nhw'n respawno, ti'n iawn. No. Paid respawno. Mae'r bit respawnio yn neud y gem yn anoddach heb fod angen, de. Ie. Iechyd fi angen o. Jump all eto, Owen. No! Dyna oedd y bit safio fe trwy'r twnnel. Mae wastad yn. Dyna yw'r patrwm. Dim chwarae o gwmpas nawr. Yn y grŵf am ogan. Ie. Amser ennill. Okay. Mae'n iawn, fi'n gwybod mae iechyd rhwng y cornel. Ie. Mae'n cymryd hwnna. Siarad o ti'n neud speedruns. Ie. Dyna'n good marathon stream funny, ne? Speedruns, games done quick Cymraeg gynta, erioed. A just llawn ni myth i neud games yn fast. Bydd yna'n funny. Actually, na i mynd ochr yma. Mae gen i gyd un game yna ni sy'n eich neud yn dda, sa. Home Alone ar y SNES. Fi'n gallu neud o dan hanner awr. Os ti'n considero hwnna gyflym, fi ddim yn gwybod ond. Dwi'n yn gwybod beth yw'r official.
just a sgoi'r boi yna. Right then. Ti fi ddim yn hoffi sut oedd hwnna. Fanna. Mwy o beth ydw i wedi cael fanna. 63, mae hwnna'n lot fwy ddo. God. So, yeah, good. See? Ddim yn hoffi'r ffaith, os fi'n gwasgu fyny, mae'r command fel yn anghofio'r ffaith fi eisiau neidio. So os fi'n neud... O ie, fi'n gallu neidio gyda fe, ond ie, mae bach yn jerky. Pam fi'n neud hwnna, fi'n gwybod. Achos ddim angen. Silly boy. Not weird. You're just saflani o'r screen. Huh. Na! Right cael rein y pob ochr. Right, fi'n O, ti- un o'r tro. Ti wedi stopio chwarae hwn yma gan. Owen. Yeah. Mae just, yeah. Mae'n i mynd i... Just like, na, rhaid methu chwarae hyn dim mwy. Iawn, this is the run. Yeah. Yeah, fi'n mynd i gadw fanna heddiw. Mae'n rhaid i fi, achos mae'n mynd a... Fi'n gwybod fy hun digon dda i gwybod fi'n ddim yn mynd i stopio, so... Definitely. Oedd e'n good though, fi'n joio'r her y game yma, a fi'n gwybod byddai'n dod nôl a neud e mewn un go. Iawn, dwi ar run ola fi. Okay, go on then. O, yn gallai joio gwylio ti no? Right, na just troi yn off am eiliad then. O, na. O, na. Actually, power off. Da ni. So yeah. So yeah, mae rhaid dweud, good. Si wir joio hwnna. Dwi'n ar y good list. Yeah, bendant. Wir joio fe. Decent. Nice. Nice platformer. Mae fe... Ti wedi cofio o blaen, really? Yeah, fi'n credu nes i dablo gyda fe, ond ddim really kind of chwarae fe digon i joio fe. Ie. So... Okay, hwn di'r dwytha fi. Right. Wel, fi... Iawn, watch this. Okay. Ti'n beth sy'n ffynnu? Wel, yeah, bydd rhaid fi'n mynd... Credu mae Diego di deffro, so... Gallu fi mynd i check o, neu mynd yn ofyn. Go on then. Oh my god. No. O, fi'n cofio hwn ar yn Halo. A fi'n cofio hefyd, ni'n chwarae Pummel Party, a oedd un game yn Pummel Party, cofio ni'n neud hwnna? Huh? Hwn yn Pummel Party? Yeah, oedd na... Hwn di'r dwytha. Mini-game, oedd mini-game Oh! yn Pummel Party, lle chi'n gorfod redeg lan rhyw. Neu oedd e'n Mario Party, fi'n cofio. Fi'n siŵr oedd na un... Dwi'n cofio hwn yn Pummel Party, de. Mae'n methu na... Falle Mario? Here already did games done at reasonable speed. Dyna ti eisiau. Mae'n hoffi hwnna. Yeah. Ti joio fe pob eiliad, you know, a cael y power-ups, cael y extra lives, a joio byw. Yn lle ffordd Cymraeg o fyw, ffordd Cymraeg o chwarae games. Dyna ni. Okay, so I'm feeling this one. This is the run. Okay. Shit. Oh my god. Oh, fuck. Oh gosh. Thanks.
Ie. Pa mor bell ti gorfod mynd? So, ti'n gweld y glas ar piws yma? Ie. Mae'na du ar ôl hwn, a hwnna di'r un dwytha. Okay. Ok, dwi'n mynd. Dwi'n mynd! Jesus, take the wheel! Oh, shit, shit, Miss shit, Amlwyn, shit. Go on. Oh, no, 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 no! Right. Ie, dwi'n di farw yma'n. Okay. Ie, bydd y diddorol. So, Kieran, sut, neu unrhyw un arall oedd yn gwylio, oedd e'n eitha clir ar y stream, oedd ddim fel drop frame rates, achos be o'n i'n neud heddiw, ni ddim fel arfer yn neud. Ond na ddim drop frame rates i'r fantastic. Darkwing, de. Na, Cos oedd o'n gyda fi yma. Oh my god, biff. Mynd. O, fi jyst yn falch bod y we wedi gwella, achos o'n i'n really streso. O, dyna ni. Wel, good Yeah. run fanna. Oh. Wel, Ffo. diolch am wylio. Mae wedi bod yn hwyl dod ar Awr Retro nôl, gyda bach o Fortnite footage mewn fanna, just am hwyl, achos ni'n gallu. A dyna rhywbeth fi'n meddwl am prynu, actually, fi'n gallu gweld ar sgrin ti, Hogwarts Legacy. Mae Cave Story am ddim. Ooh, Cave Story. Okay. So, Cave Story, ooh. Ie, Ni'n gael hwnna falle. clasur. Roi hwnna. Mae beth i Spelldrifter. Right. Ond, na, Fortnite ni'n chwarae, dwi'n mwyn rhoi all i chwarae fo. Battle Royale. Ydy da. Oh, Free to play. Ond efo... So, Wow. gwario mwy os isio. Right, awesome. Ond, Right, nawn ni gadle fanna am heno then. Diolch am eich cwmni boys, a diolch am bod yma gyda'r Awr Retro am 1 awr 46 munud, rhywbeth? Rhywbeth fanna. 1 awr 47 munud diwethaf. Ysdi hyd stan o, da? Ie, nes i joio fe, a fi'n fach, mae dy fi target nawr, Darkwing Duck, fi'n mynd i wneud e mewn un go. Un stream, boom, job done. Diolch. Diolch am y hot tips a hints, Emrys, byddwn ni ddim wedi cyrraedd mor bell ebly ti bendant. No. A fi'n joio just a chill vibe fel hyn, mae'n eitha nice. Ideal. Cool, right, noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda, pawb. Pob hwyl. Ideal. Ta-ra. Hwyl.